Witam moi drodzy, z tej strony znowu ja, Niklaus i moja urocza asystentka Patrycja. I widzieliśmy, że ostatnio bardzo się Wam podobał nasz film z zapiekanką. Ile minut? 3. 3 minuty, a tak naprawdę to dużo dłużej. Także dzisiaj przygotujemy znowu coś, tym razem tosty. Proste tosty moi drodzy, ale jakże dobre. Co do tego potrzebujemy? Szynkę, ser, ketchup, cebulę, no i oczywiście chlebek. Chlebek.